Rituko ria rero omogavana bw'ecounty ya Kisii omosike Paul Simbarati naegwa oroboti rwa bene korwa ase ekomiti eria arenge korigereria na koringoria anene mono abakori egasi b'ecounty amo ne chicontractor echiarenge gokora egasi ime y'ecounty ya Kisii. Koreng'ana noroboti oro iga aigwa rituko ria rero, korwa agwo magega nigo omogavana bw'ecounty ya Kisii omosike Paul Simba Arati atakeire goakana pending bills echi chiabwate 1.69 billion lakini korende magega y'ekomiti iga korigereria na koringoria ase chigasi chiria chiakoretwe amo ne chicontract echi iga nigo bamotebia buna nigo omogavana atakeire goakana chibesa echio chire chimilioni chimia ibere 35 goikera bono iga koreng'ana buna bakorete obochukire obotati korende tari 1.69 billion. Nakorende oroboti rwa bene korwa ase egetii eke kia Gusii Stadium, ase omogavana atware omoyega omonene rituko riga ria rero, agwo ase igo oroboti oro iga rwa bene. Mwensi mototegererete, bari mwensi motorigereretie ekamiti ya Pending Bills ere twabegete gose ecommission yatoeire eripoti rero yatotebia chibesa konyora abanto bakobori bakanwe echiarenge ebilioni eyemo ne chimilioni mia saba. Lakini eripoti eye yatebire, chibesa togoakana abanto babwenerete goakana bakorete egasi, batakorete egasi y'embeo, ne chimilioni mia mbili sarasini. Chibesa chinde milioni mia moja sarasini nabakori gose chicontractor chitarosetie amasikara abo buya, lakini egasi yakorekanete, naende batebire chichunguzwe chimanye goakana, lakini chibesa chitara chitaakanwe. Abanto baminto, abanto aba noo bakorwa ebinyoro biaino, chicontractors noo chikorwa, gokoigwa koga ekenyoro moborie ng'a naye gwakorete egasi y'embeo gose negasi eria engiya gwakorete. Abanto baminto b'amasimba rogoro, Nyaribari, b'amachoge Chache, amachoge Burabu, Bogirango, Bonchari, Bogetutu, rogoro na maate, Bobasi. Abanto aba bonsi tibagocha baborie inki bakorete. Egento gia kabere, chicontractor chionsi ntagete kobaboria, onye kwarieti chibesa chiao, nemekora gete yarenge beka ofisi y'eserekari, Aimoka, genda mobwate, mosoke isiko ya obisi, moborie akoe chibesa chiabo. Ekiagera nimanyete chicontractor chinyinge, echinde chiakure, echinde echirwarete, ase engencho chiaruete chibesa, mbarosie masakara buya. Pole, my brothers, baria bonsi mwakorete egasi. Abaofisa baito, naende tekonyarekana na egavana, egavana osogete kobera arenge kera ofisi. Abanto baria barenge ofisi ntokonyara goita egavana yasokire. Kera gavana nakorete egasi yaye gotenena eserekari, lakini baria mwarenge ense yaye mwanyarete Gosaria egasi, manya lasima mosoke gochia richiiko. Mong'anchere ntebe egento ki'omoerio, abanto baminto. Ntori gochia gokora gasi y'echeche, inwe abananchi motorigeretie kore chikona inye chionsi chia Gusii. Inwe ninwe abakuba baito, ekero togoakerwa chikura togocha twebere twake amaruse. Na bono ekero tokobakorera egasi, tiga twake amaruse tobakorere egasi. Mobasa gwancha tori negetunwa igoro, toikore obonyasae oboke, mwanche tokore egasi. Abakori egasi. Batarenge chiinjinia moka sign chi project kera nkobatoma tore nka gokorera gochia ekenyoro gwateba ng'a nkwarenge engineer lakini gwasaineti eproject. Gwachire kwabekire egoti y'oboengineer, kwabekire echuma enke, mama omino ache korwaria nyagetari, enyomba eria emogwere. Bono gaki aye beka omoyene oye ase amaiso a Nyasae, nomonto omuya ore. Igo bono aye omoengineer, manya ng'a omoengineer oyomo omwaigwa iga agosign Efomu eyemo, chisignature isano emo, nere okoigora etenda, nere ogosupervise, nere nere gento ki? Nere EQS, nere okoevaluate, nere ogoauthorize, naende nere ogoakana. Gaki mokonyora omonto buna oyo twamotomire naende inse intwe ogwancha? Mogwancha bagende bakore ebinto ebi ase ang'ana? Abanto baminto, nainche nasabire, montiga nabo orabe chinguru nchigonsoa lakini chikong'wancha nchigonsoa nabo chiransoa ama emeseto ime. Mong'anchera nguru chinsoe emeseto ime, mwanche tokore egasi y'abananchi. Ntaete nkore ngoteba, abanto baito ase more mwensi, abaishimiwa baino, MCAs, abange babo nabayia, nonya mbaria bairanete nabanto abaya, ekiagera naki mwabaakete chikura. Ntaeti kobaboria, kera omo-MCA lazima atenenere chiproject chigokorekana eward yaye. Aba MCA more iga iga, ntaeti kobasaba my brothers and sisters mwensi, actually there is one elected lady and 44 men and there is those ones nominated. Lazima tuwajibike. Hii kazi tutaifanya hivi. Abananchi baada ya kila meeting sita nabo nkobaha eripoti kera eshiringi ng'aki nyetumiete tinanyenyore nomong'anchere tobeke esystem yogokora egasi. Ewiki egocha chibasari nkoenana tore ase chiwodi chiaito 45 aba MCA mbachitenenere. Naborire aba MCA bonsi, nonye komaete omonto otagoakete kura, moe. Abaishomigwa, omonto nonye oria otang'akerete, negasi yaye agokora engiya yokoexercise egento korokwa freedom of what? Of voting or choice. Igo chibesa echi nechiabo bonsi tobae, lakini titatebi abanto bonsi. Kokogenda kobogoria efomu lazima tomanye history, chibesa nchiri nyinge togenda chimilioni isato kere eward, lakini ase ebudget egocha na promise aba MCA enkobeka chimilioni isano kere eward abana bagende esukuru. Mong'anchere ntebe eke, ekiagera abanto bagotaka gokwana. Mogwancha nkwane? Mwanche nkwane? Maiga y'omogavana bw'ecounty ya Kisii Omosike Paul Simbarati kobwata oroboti rwa bene korwa ase baria bachete korigereria na koringoria igoro y'egasi y'ecounty ere gokorekana igoro y'echipara amo ne chiproject chinde. Bono nigo omogavana atebire nigo agochia koa egetambokero gi'okoira abakaigerwa abaiga goika ase ekoti eria gochia koenekiwa mbache kogambigwa koreng'ana ne richiko. Inkoripotire TV ya Kisii Hot TV korwa egetii kia Gusii Stadium ecounty ya Kisii. Erieta riane Dr. Dennis Kokori Kuntu.